Çok sık karşılaşılmasa da havlar tarzda öksüren çocuklar acil solunum sıkıntısı yaşayabilirler. Bizler bu tarz öksürüklere sıklıkla krup denen solunum yolu hastalığında karşılaşıyoruz. Akut larenjit de denen krup hastalığı gırtlağı da içine alarak alt solunum yolunu etkileyen bir hastalıktır ve bu hastalık aslında bulguları ile kolay tanınan bir hastalık. Gırtlak çok hızlı bir şekilde şişebilir, alt solunum yoluna giden hava yolu hızlı bir şekilde kapanabilir ve soluk almak zorlaşabilir krup hastalığında. İşte ses kısıklığının olduğu ve seste çatallaşmanın görüldüğü krup hastalığında havlar tarzda öksürmek tipik bir bulgudur. Bu çocuk dikkatli izlenmelidir. Aslında her çocuk tıkanma yaşamasa da siz yine de acil durumlar için hazırlıklı olmalı, acil servisi aramalı ve acile gitmek için hazırlıklar yapmalısınız. Tüm bunları düşünüyorken çocuğu hemen soğuk bir ortama almalısınız. Eğer soğuk bir ortam yaratamıyorsanız çocuğun kafasını buzdolaplarının soğutucu kısımlarına bile koyarak nefes almasını kolaylaştırabilirsiniz. Yok hayır ben kendim götüreceğim veya taksiyle götüreceğim diyorsanız araçları aşırı derecede soğutmayı sakın unutmayın. Eğer kruptan şüpheleniyorsanız çocuğu sakinleştirmelisiniz. Ama siz de sakin olmalısınız. Çünkü çocuğun aşırı ağlaması ya da aşırı öksürmesi krup hastalığını kötüleştirebilir ve solunum yolunu tıkayabilir. İşte tüm bunları yaptınız ve çocuğu acile götürdünüz. Artık çocuğun acilde uzun süre izlenmesi gerektiğini ve tehlike geçene kadar orada tutulması gerektiğini lütfen sakın unutmayın. Ve artık gelenekselleşen cumartesi videolarımı kaçırmamak için YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın.